video, I wan use am talk to mothers in Europe. Whether you are living in Italy, Germany, like any part of Europe, if you watch this video, this video, I wan use am take tell you how you go fit take save for your children. That save, you fit even need that tomorrow. That save, you fit even use am tomorrow. That save, e fit still be something for you tomorrow. Whether you are working or not, as long as you live in Europe. Now, if you are working, every month, dey remove 50 euro for your pikin. If na two, remove 100 euro, depend on your expenses. Imagine say every month you fit dey remove 50 euro for your child. Calculate am, a year, 600 euro, if I'm not mistaken. Then that 600 euro, calculate am for 18 years, how much e go be. That money now, e dey inside safe or inside somewhere wey you take dey calculate am for 18 years. From that 18 years, so maybe your pikin go enter university, like for any professional work wey e wan do, maybe na lawyer, maybe na police, probably don get citizenship. Maybe if na doctor, doctor, you no need citizenship. You go go, you go know, and you go get where you go go dey bring money come outside like say na bank. Now, if you no dey work, na your husband na dey give you 5 euro, make you take dey cook every day. For example, use 4 euro cook, remove 1 euro. If na 50 euro dey give you every week, use 40 euro cook, dey remove 10 euro. If you no get husband wey dey give you money, you no dey work, na government dey give you 100 euro every month, dey remove 20 euro. E no get how you wan be or how you wan dey for you, even though say you no dey work, as long as say you dey stay Europe. Even though say no be 50 euro dey remove every month, even though say no be 100 euro dey remove every month, dey remove money every month. You know why? Because of your tomorrow. See, even though say tomorrow your pikin no wan be, you no wan do something, that money, like this video wey I do talk about store, maybe you get that certificate, then you come fit get that money like that, like 18,000 euro or 20,000 euro. You fit go carry that money take open store. Talk less of say na Europe we dey, the way, and with God prayer, your pikin go fit stand say, okay, I wan do this thing wey you talk, or na this one I wan do, so that your pikin go fit be nothing. No look am say because say na Europe we dey, if you no plan for am, e enemy go still dey nothing. You never see some oyibo wey be say you wey be black, you better pass. That's because dem no plan for their life, or their parents no plan for them. So please, if you be mother, I need you to do this. This one no be for whether married or women, because some people even dey say, some women do be say dem even married, dem be single, because na only dem dey take care of the responsibility. So please do.